Yie mbuo duqv taux naaiv daaih loh, yie mbuo taux naaiv daaih, yie mbuo zanc yie naaiv setv yie mbuo nyei tent naaiv haaix ga'naaiv aqv. Yie mbuo zanc gorngv taux naaiv daaih, yie mbuo jiez gorn nyei naaiv corng biauv la'haaix loh. Maaih deix caux nqa'haav daaih. O, ninh deix taux dauh. O, mbuo bieqc daaih laatv. Wuov norm yietc zeiz, hnangv norm. Norm naaiv la'gauv mbuo nyei. O, zinh daaih mbuo mangc jienv naaiv. Mbuo mangc mbuo longx nzengc naaiv zuqc nyanc jienv ndie, nyanc jienv Tylenol. Nyanc jienv Tylenol mangc. Norm naaiv zorqv nyanc. Norm buatc za'dingh nyei haaix. Ih hnoi yie mbuo daaih wuov jiu-baang doic daaih camping, wuov mbuo lauh lauh yietc hnyangx mbuo daaih nzunc nor, zuqc mbuo, yie mbuo maiv gaengh daaih jiex weic camping, Christian camping naaiv yie mbuo daauh hnyangx. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih liuz, yie mbuo yiem naaiv corng tin la'haaix. Naaiv norm camping naaiv norm wuic nyei hoc-dauh se heuc wuov dorh ganh daaih zuoqc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo naaiv nyiemz haic Tin-Hungh, mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo maiv nitv fatv Tin-Hungh. Baav mbuo gorngv nyei waac yaac leih go Tin-Hungh, gorngv pien Tin-Hungh, maiv nitv fatv Tin-Hungh, maiv gorngv daaih weic hnangv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, mbuo maiv zuoqc Tin-Hungh, mbuo zoux nyei jauv naaic nyiemz haic Tin-Hungh fai mbuo daux gaux jiu tong taux Tin-Hungh gorngv waac nyei jauv mbuo yaac nyiemz haic, mbuo maiv haih caux Tin-Hungh gorngv waac nor. Ih hnoi yie mbuo naaiv norm wuic se yie mbuo nyei hoc-dauh, yie mbuo nyei mouz deic se dorh ganh daaih zuoqc Tin-Hungh, daaih nitv fatv Tin-Hungh oc. Daaih ninh mbuo yaac taux deix ndaangc daaih baac maaih deix nqa'haav mv gaengh taux. Hitv deix dangh ninh mbuo cingx daaih daaih naaiv, yie mbuo daaih taux deix ndaangc, yie mbuo corng jienv tin la'haaix oc. Yie mbuo daaih ndaangc maaih biaa norm cie yaac liuz wuov nqa'haav aengx maaih biei norm liuz naaiv wuov meih luangh weiv mbuo, ninh mbuo corng tin. O, laengz zingh Tin-Hungh oc, ih ndorm jiez sin daaih bun yie mbuo yaac wuov dauh dauh baac wangc siangx nyei, yie mbuo naaiv nzaaux deix zien nyutc oc. Ih hnoi se benx yie mbuo nyei daauh hnoi, yie mbuo yiem naaiv wuov, dangh yie mbuo daaih jiez gorn wuov, zanc naaiv bun ninh mbuo zungv yiem naaiv hupv coffee, warm up daaih ninh mbuo nyei sin nor. Ziangh muonz bueix gau wuov sin namx mingh. Ninh mbuo yiem naaiv warm up daaih, dangh naaiv wuov nduoh norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn oc. Ziux deix bun mienh mbuo mangc oc. Ih hnoi yie mbuo nyei gong se daauh hnoi yie mbuo Christian camping se dorh yie mbuo ganh jiu-baang daaih nziaauc wuov, dorh mbuo ganh daaih nitv fatv Tin-Hungh oc. Mbuo wuov jiex daaih ziangh hoc mbuo maaih qouc leih go Tin-Hungh, maiv haih nitv fatv Tin-Hungh. Ih hnoi se yie mbuo dorh yie mbuo ganh daaih nitv fatv Tin-Hungh. Laengz zingh oc. Nduoh norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn wuov, fungx yie mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv norm ziangh hoc wuov, janx waac gorngv quiet time nor, liuz yie mbuo gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei dorngx, yietc dauh yiem yietc norm dorngx liuz bun yie mbuo ganh fungx yie mbuo ziangh maengc bun Ziouv, jiu yie mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, dongh haaix nyungc dongh yie mbuo caux jienv doic fai ziangh guanh nyei yie mbuo gorngv maiv cuotv nzuih nyei waac nor, ih hnoi yie mbuo ganh lengc jeiv nyei yietc dauh yiem yietc norm dorngx liuz bun yie mbuo ganh caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei waac, maaih jiu tong jauv fai yie mbuo, dongh yie mbuo nyiemz Tin-Hungh wuov, ih hnoi yie mbuo oix zuoqc Tin-Hungh, yie mbuo oix daaih caux Tin-Hungh nitv fatv. Naaiv nor yie mbuo gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei dorngx nor, dongh yie mbuo qiemx zuqc oix mbuox Tin-Hungh nyei nor, yie mbuo gapv jienv mbuox Tin-Hungh oc. Daaih yie mbuo jiez gorn, daauh hnoi yie mbuo jiez gorn oc. Yie mbuo nyei lengc jeiv ziangh hoc, Tin-Hungh ziangx meih zanc ninh mbuo aengx nduov mbenc daaih fu-sux Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo nduov zuqv jienv mbuo mienh nyei ga'naaiv. O, zorngv duqv maaih camv dauh nzueic nyei oc. Mbuo yiem jiex camp mv baac. Nor daaih mbuo baaux nzung. Laengz zingh oc, ih hnoi Ziouv Tin-Hungh aengx dorh jienv mbuo yietc zungv gunv yie mbuo camv fai zuqc, mv baac Ziouv Tin-Hungh aengx dorh jienv mbuo taux naaiv camp daaih, yie mbuo yiem naaiv, ih hnoi mbuo yiem naaiv ceng Ziouv, fu-sux Ziouv oc. Mbuo laengz zingh Ziouv Zaangc Diex dorh jienv yie mbuo, hmuangx bun yie mbuo bueix naaiv maaih baengh orn nyei. Ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih, ih zanc yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo oix ceng Ziouv oc. Yietc zungv caux jienv mbuo cuotv jiex baaix yiem naaiv hoc dauh nyei nzung naaiv oc, nduov dorh ganh daaih zuoqc Tin-Hungh naaiv oc. Oix zuqc, oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, dorh ganh daaih zuoqc yiem fatv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo naaiv zungv leih go mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv gu'nyuoz nzuonx daaih, oix zuqc guangc nzengc waaic sic. Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, maiv dungx zoux bun Singx Lingh zuqc nzauh weic mbuo sienx fim. Oix zuqc tongx camv cing-nzengc jiu-baang cingx daaih maiv waaic. Sienx longx maiv zoux waaic sic, cingx daaih duqv Ziouv a'hneiv. Daaih gaanv daaih fiou hnyouv cing-nzengc, oix zuqc guangc nzengc, maaih caux baamh gen zoux doic. Oix zuqc hnangv dangh ziux njang taux muangx nyei mienh, ei jienv Ziouv paaiv nyei waac, njaaux mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Oix zuqc longc hnyouv zoux Ziouv nyei gong, caux Ziouv jiu tong, zoux Ziouv nyei gong, guangc nzengc waaic sic, fungx nzengc ziangh maengc bun Ziouv longx meih fu-sux Zaangc Diex. Sienx longx ninh jienv Zaangc Diex, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac. Daaih gaanv daaih fiou hnyouv cing-nzengc, oix zuqc guangc nzengc, maaih caux baamh gen zoux doic. Oix zuqc hnangv dangh ziux njang taux muangx nyei mienh, ei jienv Ziouv paaiv nyei waac, njaaux mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Oix zuqc longc hnyouv zoux Ziouv nyei gong, caux Ziouv jiu tong, zoux Ziouv nyei gong, guangc nzengc waaic sic, fungx nzengc ziangh maengc bun Ziouv longx meih fu-sux Zaangc Diex. Sienx longx ninh jienv Zaangc Diex, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac. 78 nzungh sou naaiv, nzungh ndaauv naaiv. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv aqv. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv daaih jiex nyei mbuox, dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njoux, njoux Ziouv Yesu hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Zuotc liuz naaiv Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzaaux duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, ganh laengz taaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haic weic Ziouv njiec daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix gaax mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv. Cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu, njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. Jiex mingh mbuo nzuonx lorz Zaangc Diex. Mbuo haaix dauh haiz mbuo leih Ziouv go nor, mbuo haiz Ziouv nyei qiex heuc mbuo nor, mbuo zuqc nzuonx daaih lorz ninh oc. Lorz ninh, kaux ninh dorh jienv mbuo oc. Diuh naaiv se nduov ba'hnyangx nyei nzung oc, 2023 hoc dauh nzung wuov ndiev, ninh mbuo koi wuic nyei hoc dauh nzung oc. 2020 nyei hoc dauh nzung oc, nzuonx lorz Zaangc Diex oc. Zaangc Diex, ih zanc yie nzuonx lorz meih. Yie hiuv duqv yie ganh gengh dingh laaih, gengh leih Ziouv go haic. Tov meih zipv yie nzuonx, aengx saa yie cing-nzengc daaih baeqc hnaangx sorng. Yie se hnaangx dorn fai zuiz nduov dorngx jauv, ngaengc meih muangx meih waac eix ganh zoux. Zaax yie ganh nyei maengc, mangc piex Ziouv en zingh, zuqc zuiz morc ndortv naanc taux ndoqv taux daauh. Cing fingx daaih ziex duqv gan maiv lamh kaux, jangx caux Zaangc Diex ndongc haaix hnamv yie. Yie ziouc gan jiez sin nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh, ziouc yietc liuz njien-youh caux Tin-Hungh yiem. Zaangc Diex, yie nzuonx biauv lorz meih Ziouv, sueih meih longc yie maengc eix meih eix. Tov maiv dungx buangh yie, maiv dungx leih yie go, dorh yie gan meih Ziouv yietc liuz yietc seix. Yie se hnaangx dorn fai zuiz nduov dorngx jauv, ngaengc meih muangx meih waac eix ganh zoux. Zaax yie ganh nyei maengc, mangc piex Ziouv en zingh, zuqc zuiz morc ndortv naanc taux ndoqv taux daauh. Cing fingx daaih ziex duqv gan maiv lamh kaux, jangx caux Zaangc Diex ndongc haaix hnamv yie. Yie ziouc gan jiez sin nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh, ziouc yietc liuz njien-youh caux Tin-Hungh yiem. Zaangc Diex, yie nzuonx biauv lorz meih Ziouv, sueih meih longc yie maengc eix meih eix. Tov maiv dungx buangh yie, maiv dungx leih yie go, dorh yie gan meih Ziouv yietc liuz yietc seix. Dorh yie gan meih Ziouv yietc liuz yietc seix. Jiex mingh mbuo baaux diuh, diuh naaiv baac hoc dauh nyei nzung, mv baac mv buatc mv fiev nor, mv hiuv duqv haaix norm hnyangx nyei nzung oc. Meih gan haaix dauh? Mbuo yietc zungv mbuo gan haaix dauh, mbuo yietc zungv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo gan Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo gan jienv Ziouv Tin-Hungh ninh dorh jienv mbuo oc. Meih gengh oix gan haaix dauh, gengh oix zuqc dingc hnyouv gan Yesu mingh tin-dorngh, gan baamh gen zuqc kouv. Ih hnoi gengh zuqc ginv, oix gan haaix dauh mingh fai? Gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, mbuo lomh nzoih daaih gan Ziouv Yesu. Gorngv meih gengh gan Njoux Ziouv, gengh zuqc muangx ninh nyei waac, zuqc gan longx ninh nyei leiz, yaac zoux kuv nyungc zeiv bun lungh ndiev mienh mangc, bun cing meih gengh gan ninh. Gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, mbuo lomh nzoih daaih gan Ziouv Yesu. Gorngv meih gengh gan Yesu, hnangv Yesu paaiv sai-gorx, oix zuqc mingh zunc kuv fienx, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh, tengx ninh mbuo jiex leiz, njaaux ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx. Gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, mbuo lomh nzoih daaih gan Ziouv Yesu. Meih kungx maaih i diuh jauv, meih oix gan haaix diuh? Hepc wuov diuh mingh tin-dorngh, jangx wuov diuh mingh deic nyuoqc. Oix lingh wuonh duqv njoux, zuqc gan Njoux Ziouv Yesu. Gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, mbuo lomh nzoih daaih gan Ziouv Yesu. Jiex mingh aengx baaux yiem Nzung Sou 190 oc. Mbuo zuqc daaih lorz Ziouv Yesu, maiv dungx dangx gorqc oc. Mbuo haaix zanc yaac zuqc jangx jienv, oix zuqc gan jienv ninh mingh, maiv dungx bungx guangc oc, maiv dungx leih ninh yietc dangh nyei, oix zuqc gan jienv, zanc-zanc oix zuqc gan jienv Ziouv Yesu oc. 190 nzung ndaauv oc. Daaih lorz Ziouv Yesu, maiv dungx dangx gorqc. Yesu nyei nziaamv haih nzaaux meih nyei zuiz. Ih zanc Ziouv Yesu caux mbuo yiem naaiv, mbuo zuangx zuiz-mienh ganh daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzaaux nzengc zuiz-nyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Yie daaih lorz Njoux Dingh laaix nyei wuov deix, heuc ninh mbuo goiv hnyouv yangh yie nyei leiz. Yesu gorngv naaic mbuox zuangx zuiz-mienh daaih, maiv dungx dangh gorx ganh daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzauh nzengc zuiz nyei cing nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Yesu corc caux mbuo gapv zunc yiem naaiv, ih zanc fih hnangv nyei heuc zuiz-mienh daaih, haiz ninh heuc jienv meih ganh goiv hnyouv daaih, maiv dungx dangh gorx ganh daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzauh nzengc zuiz hnyouv cing nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Geh yie mbuo baaux diuh lengc jeiv naaiv yiem 2018 nyei hoc-dauh nzung oc. Meih yiem haaix, mbuo yiem haaix, haiz Ziouv nyei qiex nor, heuc mbuo nor, mbuo gaanv deix nzuonx oc. Meih yiem haaix, Tin-Hungh heuc jienv lorz meih. Ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih dingx laaih. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maiv oix bun meih dorngx jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv sung buoz aeqv, zipv meih nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh. Taux ziangh hoc aqv, jiez sin daaih nzuonx lorz Njoux Ziouv. Meih yiem haaix, Ziouv Yesu daaih njoux meih. Ninh njiec baamh gen siec ninh jaaix haic nyei nziaamv, zuov meih nzuonx daaih biux mengh ninh hnamv haic meih. Ninh daaih njoux meih ndutv zuiz duqv yietc liuz maengc. Tin-Hungh nyei eix oix bun meih haih duqv njoux. Maaih nduqc diuh jauv hingh baamh gen, zien wuonh Yesu. Guangc nzengc aapv ei, maiv douh ganh nza'hmien duqv longx. Janx daux gaux doqv Ging-Sou ziouc bun qaqv. Meih hnangv naaiv zoux ziouc laengz bun ziangh maengc nyei ningh. Meih yiem haaix, Yesu paaix gong bun meih. Ninh hnamv haic gen la'kuqv Ziouv nyei en fai? Meih hiuv nyei fai, meih nyei jaa-dingh yietc zungv ziouc ceix bun meih, maiv zeiz bun meih douh ganh. Maiv dungx zoux njapc, zuqc hnamv taux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh en zingh Weic naaiv meih cingx horpc tov Ziouv longc meih fu-sux. Naaiv se maaih maengc nangh nyei ziex bun Ziouv. Yiem naaiv mingh yie yietc seix laengz fu-sux meih Ziouv. Yiem naaiv mingh yie yietc seix laengz fu-sux meih Ziouv. Yie baaux diuh dongh diuc hnyouv oc, mbuo yietc zungv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo zuqc dongh diuc hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv paaiv mbuo nyei gong, mbuo yietc zungv zuqc juangc jienv gong zoux. Mbuo yaac zuqc zipv mienh kuinx mbuo nyei waac oc. Gorngv mbuo zoux daaih mv zuqc mienh kuinx mbuo, mbuo yaac zuqc zipv. Liuz mbuo yaac zuqc yietc zungv gapv jienv hnyouv zoux Ziouv nyei gong mingh oc. Mbuo cingx daaih haih souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien, haih goux jienv Ziouv nyei jiu-baang oc. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fim dongh ei, cingx jorm hnyouv juangc jienv zunc Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv mbenc ziangx bun mbuo zoux nyei gong. Dongh hnyouv fu-sux Ziouv, lungh ndiev mienh cingx taaih Tin-Hungh. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec zoux. Saadaan oix daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Laaix zuiz nduoh zoux hnyouv hlo mbuo oix gunv mienh. Laaix gan guaix maiv zipv mienh kuinx nyei waac. Kungx lorz sienx fim couv, naaiv se caeqv nzaanv nyei gorn-baengx. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc zaqc ganh. Maiv douc ganh nyei nza'hmien yaac zipv mienh kuinx mbuo. Zuqc daux gaux doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, yaac nqoi eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo. Lomh nzoih bun Singx Lingh nziex jienv cingx haih dongh diuc hnyouv. Jangx jienv oc, mbuo yietc zungv, mbuo zuqc daux gaux tov Singx Lingh dorh jienv mbuo, nzie jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih dongh diuc hnyouv zoux jienv Ziouv nyei gong mingh oc. Mbuo buangh zuqc deix baav, mbuo zuqc guangc zuiz bun mbuo nyei doic, mbuo yaac zuqc dongh diuc hnyouv nanv jienv buoz juangc jienv fu-sux mbuo nyei Ziouv mingh oc. Laengz zingh. Njoux Ziouv Yesu, njiec baamh gen daaih njoux zuiz-mienh. Mbuoqc duqv njien-youh oix yietc liuz gan jienv Ziouv mingh. Lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh za'gengh oix gouv longx mbuo. Tov Ziouv nyei njang ziux jienv mbuo yiem naaiv baamh gen, bun mbuo haih gan longx Njoux Ziouv yietc liuz yietc seix. Zorc mbuo ganh nyei buonv-sin fungx bun Tin-Hungh, sueih binc ninh longx mbuo mingh zoux ninh nyei kuv gong. Dongh corc yaac gaengh naaiv koi tin deix louh, yaac maaih Tin deic orm muangx oc, muangx. Kungx maaih daaih suiv naaiv miuc, miuc naaiv zanc louh, singx naaiv lingc suiv minc louh hnangv buangh oc zuiz. Singx Lingh weic yaac zeiz Tin-Hungh Ziouv louh, singx naaiv lingc benx doz louh zeiz tin naaiv louh. Tin-Hungh weic fai koi naaiv njang-laangc cuotv louh, yietc joux waac louh nyinc feix gorx oc njang. Duqv ginv naaiv njang mengh aac yaac zeiz kuv louh, maaih oc njang maux yie louh yaac dunh oc yunh oc. Tin-Hungh weic zoih bun naaiv maaih yie leiz louh, bun oc nqoi njang orm louh yaac dunh oc yunh. Daaih yienh weic mengh ziuh naaiv koiv mengh nyienv louh, baamh oc gen yietv yie louh liangx mbaix oc. Daaih nyeic weic mengh ziuh naaiv koiv suiv louh louh, baamh gen yietv yie baamh oc. Daaih nyeic weic mengh ziuh naaiv koiv suiv louh louh, baamh gen binc zeiz louh suiv miuc oc miuc. Yietv buonc sin naaiv haengh benx yunh maux louh, nyeic bouc gapv louh ziangx benx koiv oc duangc oc. Tin-Hungh weic bun nqoi naaiv yietv nyinc waac louh, zaangc zeiz Tin-Hungh dorngx naaiv njiec suiv oc duangc. Daaih faam ziuh nyienv naaiv bun koiv suiv louh, suiv tuix naaiv gapv zunv louh deix douh oc mbiouh. Gapv zunv suiv liouh naaiv benx ziangx koiv louh deix douh hinc cuotv louh benx naaiv oc mbong. Tin-Hungh weic suotv mbuo naaiv cing-coc zoux louh, cuotv naaiv daaih ziangh mienh louh benx seix naaiv oc liemh oc. Nyungc-nyungc weic nqoi kuaaiv naaiv oix ginv zaih louh, maanc gouv seix nouh liemh muoqc zoux oc in. Daaih fei weic mengh ziuh naaiv zeiz mengh nyunc louh, zeiz gorx taaih oc, yangh zeiz taaih oc yiem. Taaih yangh weic daaih naaiv ziux nyienh naaiv leiz louh taaih oc. Yiem yie leiz louh gunv baamh oc ginv. Dingc saeng dingc gueic bun mengh nyunc louh, cunx oc, ziouc feix gueix louh wuov dingc nzoih oc. Yunh daaih hmz maengx ziouc naaiv zeiz saeng qiex louh, jiem jai suiv aapv oc, zeiz nzoih oc. Yunh daaih yietv mbe zeiz daaih naaic zanc suiv leiz louh, suiv ndiev laih louh nyouc maanc fingx aqv oc. Fingx fingx mbe maaih sorng yaac maaih doix louh, nqoi oc kuaah gitv zaiv louh mienv sienx aqv oc. Dorngx oc, tov zuiz oc mienh muoz-doic aac. Sienx dingc Tin-Hungh aac, kangv Tin-Guoqv oc, faanv oc, zien sienx Ziouv louh, weic Ziouv baengh aqv oc, orn oc. Tin-Hungh yaac kangv naaic cong-mengh buonv oc, binc kangv zeiv fiem jeiv cing-nzengc aqv oc, jeiv oc. Haih aqv, mbuo naaiv laengz zingh. Yie mbuo mv maaih nqorngv-beu. Yie mbuo nqorngv jieqv deix zuqc nqenx jienv aac. Nqenx jienv. Mv maaih nqorngv-beu deix nqenx. Duqv lorqc. Mbuo namx. Njaengc haaix fatv naaiv. Liuz deix saa deix mbu'ndongx bun ninh mbuo. Maaih deix mangc mv buatc nor maah. Naaiv ga'sie to daic. Nyapv jienv, nyapv jienv. Nyapv ndongc haaix ndongc haaix nor. Mangc gaax buatc nzoih fai? O, daaih zorqv deix ziux. One, two, three. Okay. One, two, three. Nyaux lorqc. One, two, three. Okay. Ok, baengh orn oc. Liuz hnangv jangx mbuo gorngv nor, liuz nduov mbuo hnyangx-hnyangx mbuo yiem wuov ndiev laangz aqv, nduov mbuo cuotv wuov ndau ziqc laangz mingh zieqv orv nyanc barbecue hnangv. Liuz ih hnyangx aqv mbuo tiuv diqv dien eix leiz aqv, daaih liuz mbuo daaih camping yiem mv jiex nduov bueix jienv naaiv yietc i muonz nyei yiem naaiv zieqv orv nyanc oc. Da'yietv se daaih nduov wuov dorh hmuangv doic daaih nziaauc. Nyeic daaih mbuo se nduov nyei wuov duqv daaih yiem naaiv lengc nyei lengc jeiv nyei maaih mv norm qangx daaih caux nduov nyei mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv lengc jeiv nyei waac. Mbuo nduov wuov mbenc daaih aqv, hnangv lungh ndorm yie mbuo jiez sin daaih nyei ziangh hoc naaic, nduov wuov nduoh norm ziangh hoc mingh lorz ziouc norm ziangh hoc, nduov wuov caux lengc jeiv nyei caux Ziouv gorngv waac. Naaiv mbuo goux mienh dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv ndau wuov mbuo maaih deix mbuo maiv daux gaux mv baac maaih jienv mienh lorh naaic, mbuo haiz gorngv mv nangc cuotv nzuih, haiz oix nyiemc deix yaac mv nyiemc deix nyei wuov. Liuz naaiv bun ih zanc norm qangx naaiv liuz bun mbuo ganh yiem lengh nyei oc. Liuz mbuo maaih haaix nyungc oix koi daaih caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo za'gengh nduov wuov koi mbuo nyei hnyouv caux Tin-Hungh gorngv. Dorh duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc ni, qiemx zuqc cong-mengh ni, mbuo yaac nduov wuov lengc jeiv nyei tov cong-mengh. Gorngv mbuo lengc jeiv nyei maaih mau nyei dorngx tov Tin-Hungh zorc mbuo yaac nduov nyei wuov tengx mbuo naaic, mbuo yaac longc norm ziangh hoc oc. Naaiv se nduov wuov mbuo nyei mouz deic hnangv nor. Liuz aeqv, jiez gorn nduov wuov gorngv taux Da'yietv jiez gorn aeqv, nduov mbuo tiuv dorngx daaih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic kang jiez gorn aeqv, oix hnangv zeiz nyei mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac mbuo longc nzuih sienx hnangv, mbuo mv gaengh ziepc zuoqv hnyouv sienx lorh naaic, corc se mv zeiz jiez gorn. Hnangv naaic yiem ih hnoi naaiv oix bun mbuo yietc zungv mbuo daux gaux fungx mbuo ganh bun jienv Tin-Hungh liuz, gorngv taux Janx-Aa^me^li^gaa waac gorngv dedicate wuov, liuz mbuo fungx mbuo ganh bun jienv Tin-Hungh liuz lorh naaic, yiem ih hnoi naaiv mbuo jiez gorn za'gengh mangc gaax mbuo oix jiez gorn hoqc hiuv hnangv haaix nor daux gaux fai oix jiez gorn hnangv haaix nor hoqc nduov nyei wuov Ging-Sou nyei jauv fai dongh mbuo qiemx zuqc nyei jauv wuov oc. Liuz hnangv nor, liuz gorngv mbuo zoux norm video daaih hietv jienv naaiv liuz, mbuo bungx cuotv daaih nduov bun mbuo zuangx gorx-youz caux jienv dongh mbuo duqv buatc nyei mienh wuov oc, mbuo buatc nduov hnangv nor zoux naaiv horpc nyei lorh naaic, mbuo hnangv nor zoux jienv mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei gong oc, mbuo yiem haaix zoux mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh nyei gong naaiv lomh nzoih nyei gong. Hnangv nor, mbuo buatc haaix dauh gorngv duqv buatc liuz norm video yaac fih hnangv nyei, dongh haaix norm dorngx wuov yie mbuo zoux mv taux ni, liuz mbuo tengx jienv zorc, tengx jienv tipv, liuz mbuo lomh nzoih zoux nzueic nyei, zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei gong gunv zoux gunv jangv mingh wuov douc. Naaiv se yie mbuo nyei mouz deic hnangv nor. Laengz zingh. Liuz yie mbuo daaih yiem naaiv mv jiex go nyei za'gengh lengh nyei oc. Liuz naaiv ih ndorm duqv jiez sin daaih hnangv gorngv nor duqv lengc jeiv caux Ziouv gorngv liuz waac, jangx m'sieqv guanh ninh mbuo dorh liuz nzung, nduov ceng Ziouv Tin-Hungh liuz, maaih nduov nyei nziemc meix oc, jauv mbuo haiz baaux nzung ei wuov yaac maaih mbuo nduov ih jaax nyei nzung, maaih loz-hnoi nyei nzung, jauv mbuo haiz baaux nzung ei ndau naaic nyei nziemc maac oc, nziemc meix. Ninh se gorngv taux mbuo nduov tin deic douh oc, ndaangc zinh ndaangc mv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei nduov jauv-louc. Yaac aengx laengz zingh taux wuov nyaam oc, gorngv taux gorngv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh mangc mbuo naaic, ninh mv zeiz gorngv mangc mbuo beih zaangc, ninh mangc mbuo nyei hnyouv. Gorngv taux mbuo nduov Tin-Hungh samx mbuo fai hnamv mbuo fai naaic, mv zeiz gorngv mbuo haih gorngv waac mbiaangc fai mbuo maaih zinh maaih nyaanh butv zoih fai ninh hnamv mbuo fai ninh, mv zeiz oc, ninh nduov mangc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz cuotv hnangv nor. Laengz zingh wuov nyaam oc. Nduov duqv doqc nzung bun yie mbuo muangx. Ih hnoi nyei Ging-Sou oc, ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux mbuo daaih mangc taux naaiv ninh nyei nduov Matv^tai 11 zaang, 11 zaang aeqv, yiem naaiv 25 yiemc oc, yiem naaiv 25 yiemc mbuo mangc mingh taux 30 yiemc, biaa yiemc Ging-Sou. Naaiv ninh hoc-dauh gorngv aeqv, Yesu heuc mienh daaih. Yesu heuc mienh daaih se bun cing gorngv Yesu daux gaux, Yesu daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Hnangv naaic cingx daaih gorngv mbuo daux gaux naaiv mbuo longc jienv haic. Liuz ndaangc mbuo oix zoux haaix nyungc, mbuo yaac zuqc nduov daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac fungx bun jienv Tin-Hungh liuz mbuo cingx daaih nduov tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo, tov Singx Lingh dorh jauv mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux mingh wuov douc. Nzunc hnoi mbuo dongh mbuo haih zoux duqv taux nyei mbuo zoux, dongh mbuo zoux mv taux nyei mbuo fungx bun Tin-Hungh aqv. M'deix dongh zoux mv taux nyei naaic Tin-Hungh tengx mbuo zoux. Hnangv naaic, yie oix gorngv taux naaiv zoux hnyouv jiez gorn oix zuqc daux gaux, weic zuqc ih zanc naaiv mbuo daaih buatc, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu m'daaih Tin-Hungh, Tin-Hungh m'daaih Yesu. Mv baac dongh Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc, ninh oix heuc mienh daaih fai oix bun mienh duqv njoux nyei ziangh hoc, wuov oix lorz mienh daaih, wuov sienx nyei ziangh hoc fai ninh koi ziangx jauv. Ndaangc ninh oix gorngv taux mv deix waac, ndaangc ninh oix daux gaux naaiv, weic zuqc ninh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv ninh daaih naaiv njiec baamh gen naaiv ninh daaih guangc mbuo nyei zuiz, daaih tengx mbuo guangc zuiz. Guangc zuiz liuz, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Mv zeiz mbuo maaih zuiz nyei naaic mbuo mv haih duqv njoux aqv. Hnangv naaic mbuo ih zanc mbuo mv kangx Ging-Sou naaiv, mv yiemc Ging-Sou naaiv bun cing gorngv mbuo duqv buatc taux nduov Tin-Hungh nyei mouz deic weic haaix nyungc ninh bun Yesu njiec baamh gen jiez gorn hnangv haaix nor ninh mbuo caangh laangh, hnangv nor Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo mangc taux naaic oc. Hnangv nor liuz lorz naaic, yie oix daaih nduov doqc taux naaiv nduov 11 zaang 25 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, wuov zanc Yesu gorngv, naaiv se gorngv taux Yesu daux gaux oc. Aa Die, lungh ndau nyei Ziouv aac, Yie ceng Die weic zuqc naaiv deix sic Die gem jienv maiv bun cong-mengh nyei mienh caux hoqc hlang nyei mienh hiuv. Mv baac Die bun maiv hoqc hlang nyei mienh hiuv. Aa Die aac, naaiv se zoux duqv horpc Die ganh nyei hnyouv. Naaiv mbuo daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, yie laengz zingh Ziouv dorh jienv goux jienv yie mbuo. Mv baac ih hnoi yie mbuo yietc zungv oix yiem naaiv gapv jienv hoqc hiuv taux nduov nyei wuov Ging-Sou, hoqc hiuv taux gorngv Ziouv nyei mouz deic oix bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen zuotc nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv. Hnangv naaic tov Ziouv koi nqoi yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei gorx-youz doic, jiu-baang doic nyei nduov hnyouv, aengx caux dongh buatc norm video nyei gorx-doic, youz doic yietc zungv nyei hnyouv, bun yie mbuo duqv gapv jienv hoqc taux nduov nyei wuov hnangv haaix nor haih nduov lorz buatc Ziouv Tin-Hungh, haaix nor haih zipv Ziouv nyei en. Hnangv nor tov Ziouv dorh jauv yie mbuo ih zanc yie mbuo longc norm ziangh hoc fungx bun Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo hoqc Ging-Sou daux gaux. Aamen. Ok, hnangv nor mbuo bun cing gorngv oc, mbuo buatc taux gorngv nduov nyei wuov ih zanc naaiv ndaangc Yesu oix wuov nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, ndaangc ninh oix wuov oix bun mbuo haih duqv njoux nyei ziangh hoc naaiv, ninh oix zuqc daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, bun Tin-Hungh gorngv dorh jauv. Ninh njiec daaih yiem naaiv setv ziangx oc. Mbuo gorngv setv ziangx naaiv se hnangv gorngv foundation. Ninh zoux ziangx norm foundation aqv. Liuz lorh naaic, mbuo haaix dauh gorngv oix duqv njoux naaiv, oix zuqc daaih lorz Yesu, mbuo cingx daaih duqv njoux. Weic zuqc gorngv taux gorngv mv bun nduov nyei wuov hoqc hlang nyei mienh hiuv naaiv, dongh wuov hoqc hlang nyei mienh se beiv taux hnangv gorngv mbuo laaic dongh gorngv mbuo ganh guai, mbuo ganh hiuv nor wuov deix wuov. Dongh mv deix naaiv mbuo mv haih hiuv, mv baac mbuo mv haih duqv njoux, mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc naaic, mbuo oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, daaih lorz Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv, mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou gorngv Yesu ganh nduqc dauh haih tengx mbuo guangc duqv ndutv zuiz. Yesu ganh nduqc dauh haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Hnangv nor bun cing gorngv mv zeiz gorngv nduov nyei wuov mbuo haih maaih dieh nyungc buoqc zaangc mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc se hnangv nor oc. Liuz jiex daaih yie oix nduov doqc taux 27 oc. Ninh gorngv, Aa Die zorqv nyungc-nyungc jiu bun yie. Cuotv liuz Die maiv maaih haaix dauh oix hiuv duqv Dorn. Cuotv liuz Dorn caux Dorn bun hiuv wuov deix, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Die ni. Hnangv naaic dongh Yesu ganh nduqc diuh jauv hnangv. Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih dorh duqv mbuo mingh duqv taux tin-dorngh hnangv. Se yiem ndaangc yiem nduov tin-dorngh nyei ziangh hoc, Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc, ninh Yesu caux nduov Tin-Hungh, Tin-Hungh paaiv waac bun Yesu njiec nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo caangh laangh nyei jauv. Hnangv nor bun cing gorngv Tin-Hungh jiu lingc jiu hatc maaz bun Yesu. Liuz mv nzunc Yesu njiec daaih yiem baamh gen zoux ziangx ninh nyei gong, ninh aengx jiu hatc maaz bun mbuo dongh wuov ih zanc mbuo yiem njiec nyei mienh naaiv, aengx borqv zoux jienv mingh. Hnangv nor, cuotv liuz mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, mbuo mv maaih haaix dauh haih duqv mingh taux tin-dorngh. Liuz cuotv liuz daaih kaux Ziouv Yesu liuz, mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac lengc jeiv weic zuqc zuiz yiem naaiv norm baamh gen. Hnangv nor maaih zuiz gunv jienv. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zoux nyei jauv fai mbuo gorngv nyei waac fai ndorm muonz mbuo maaih naaiv sic gunv jienv mbuo liuz lorh naaic, mbuo gunv zoux mbuo gunv comx ndo, gunv zoux mbuo gunv nzauh camv, gunv zoux mbuo gunv nyiex ga'naaiv buix hniev. Weic zuqc zoux hnyungv mbuo gunv zoux mbuo gunv comx ndo oc, liuz cingx daaih gorngv nyiex ga'naaiv buix hniev. Hnangv naaic, Tin-Hungh bun Yesu njiec daaih mbenc ziangx jauv liuz, mbenc ziangx jauv-louc liuz, hec nyei, cing nyei, liuz bun mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc wuov, oix zuqc hnyangx-dong daix jai daix dungz fai, daaih ndortv zinh ndortv nyaanh fai, fai haaix zanc yaac maaih kuonx hnyouv nyei jauv, kuonx nzauh nyei jauv fai, mv deix jauv naaiv, liuz mbuo mv zuqc hnangv nor maaih mv deix jauv aqv. Liuz nyungc-nyungc mbuo hnamv nyei jauv hei nzengc aqv. Mbuo zoux nyei gong naaiv heng nzengc aqv. Liuz hnangv nor nduqc nyungc mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, mbuo haih biaux duqv ndutv zuiz nyei jauv. Daaih lorz Ziouv Yesu, mbuo zoux biaux duqv ndutv heng nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo aengx daaih mangc taux, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Hnangv nor mbuo zinh ndaangc gengh jangx zuqc gorngv taux hnangv nor, yie gorngv taux deix jangx zuqc mbuo zinh ndaangc gengh zoux liangx-ndeic nyei jauv oc. Gorngv taux dorh liangx-ndeic nyei jauv daaih gorngv nor, mbuo gengh se mv dingh hitv nyei oc. Hnyangx-dong naaic mbuo maaih buo norm ndo nyei wuov hnoi hitv hnangv, gingc mba'gouv, gingc nda'maauh caux gingc nziaaux, mbuo hitv kuonx hnangv. Cuotv liuz naaic, naaic mbuo ndo wuov mingh zoux gong nzengc aqv. Mv baac hnyangx-daauh caux hnyangx-mueiz mbuo mv duqv lai-hnaangx gaux nyanc oc. Se za'gengh zoux hniev haic. Liuz ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv haaix nor, mbuo buatc ndo nyei wuov zoux biaa hnoi maaih i hnoi mbuo hitv kuonx mv baac mbuo gaux nyanc nyei. Ndo nyei wuov maaih biauv yiem nyei oc. Hnangv nor, mbuo nyei ga'naaiv buix heng mi'aqv. Mv zuqc zoux ndongc wuov camv, mv baac mbuo maaih daaih nyanc. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc naaic mbuo gengh zoux gau, ndo wuov mv maaih ziangh hoc hitv kuonx mv baac se hnyangx-dong corc mv maaih daaih nyanc. Yiem naaiv 29 ninh gorngv, Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh nor, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc naaiv mbuo yiem Yesu nyei en ga'ndiev, Yesu goux mbuo, Yesu dorh mbuo, fai mbuo nyei Ziouv naaiv ninh gunv mbuo, ninh mv zeiz longc lingc gunv mbuo, ninh mv zeiz longc hatc maaz gunv mbuo, ninh longc en gunv mbuo. Hnangv nor mbuo ndo wuov benx bungx nqoi nyei fu'jueiv, mbuo benx bungx nqoi nyei naamh nyouz oc. Liuz lorh naaic mbuo heng nyei, yiem mbuo ganh ginv, mbuo oix duqv ndo nyei wuov ndiangx-gaaz gaaz heng, oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx Tin-Hungh. Eix leiz se gorngv mbuo oix zuqc mbuo nyei zuiz guangc nqoi, naaiv mbuo oix zuqc daaih lorz Yesu nduqc dauh hnangv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih dauh tengx mbuo guangc duqv ndutv zuiz. Liuz gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv haaix nor, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo maaih baengc, mbuo ndo nyei wuov daux gaux caux Ziouv gorngv waac hnangv, mbuo mv zuqc ndortv yietc nyungc. Liuz gorngv taux heng nyei jauv naaiv, yie gorngv taux zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaiv, yie ziouc gengh maaih ndo wuov hnyapc hnyeiz nyei jauv naaic nzauh camv nyei oc. Hnamv naaiv hnamv wuov nyei. Liuz ih zanc naaiv ndo wuov benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, sienx Tin-Hungh daaih naaiv, nzauh nyei maaih yietc baan nyei baan wuov, mv baac dongh wuov mbuo haiz m'nqorngv mun mv baac, zoux ndoqc nyei mun mv baac liemh m'nqorngv nqingx wuov deix wuov naaic mbuo mv haiz naaic nyei. Naaiv heng camv nyei oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Liuz yiem naaiv 30 ninh gorngv, Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei, yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Hnangv naaic nyungc-nyungc mbuo ndo wuov goiv hec nzengc daaih. Mv zeiz gorngv mbuo goiv, Tin-Hungh goiv hec nzengc daaih bun mbuo. Heuc mbuo hnangv nor, oix duqv yietc liuz nyei maengc daaih lorz Ziouv Yesu. Mbuo oix duqv zuiz guangc nqoi, mbuo daaih lorz Ziouv Yesu. Hnangv naaic, mbuo oix maaih cong-mengh, mbuo daaih lorz Ziouv Yesu. Mbuo qiemx zuqc hoqc ndorm zinh nziouv hmuangx hoqc daux gaux nyei jauv, longc cong-mengh. Oix jiez gorn hoqc hiuv haaix nyungc, mbuo daaih lorz Ziouv Yesu. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic, nyungc-nyungc se yiem Tin-Hungh daaih. Dongh ih zanc naaiv mbuo buatc nyei nyungc, mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei ga'naaiv naaiv, naaiv nyungc-nyungc naaiv Tin-Hungh nyei, yiem Tin-Hungh daaih. Ging-Sou gorngv, dongh ih zanc mbuo nyungc-nyungc mangc duqv buatc nyei naaiv se yiem mangc mv buatc wuov dauh daaih, se dongh mbuo mangc mv buatc se naaiv Tin-Hungh oc. Hnangv nor, wuov laengz zingh mbuo duqv benx dongh wuov maanc hungh nyei Hungh, naaiv maanc ziouv nyei Ziouv nyei naamh nyouz. Naaiv mbuo za'gengh funx daaih mbuo maaih leic haic. Hnangv gorngv ninh mv za'gengh hnamv mbuo ndongc naaiv, ninh yaac mv siev jienv tin-dorngh njiec naaiv baamh gen daaih tengx mbuo guangc zuiz, bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Hnangv nor mv gunv gorngv yiem naaiv mbuo ndo wuov buonv laangz nyei gorx-youz fai dieh norm guoqv nyei gorx-youz, mbuo yietc zungv buatc liuz norm video fai liuz mbuo oix zuqc gengh ndorm zinh nziouv hmuangx ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic, wuov nyungc-nyungc naaiv Tin-Hungh ninh zoux za'gengh zoux weic mbuo hnangv. Ninh maaih nyungc-nyungc, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc hnangv nor mbuo tov, ninh bun mbuo. Hnangv nor laengz zingh camv oc. Liuz lorqc naaiv nduov, Ging-Sou nyei jauv naaiv mbuo se hnangv nor gorngv deix cou-cou nor nduov, jiex mingh liuz lorqc naaiv laengz zingh oc.